Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Christmas time, nasa DZGB, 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 DZGB. Aramon po mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, sa rong 46 anyos na lalaki na may kasong rape o kaya pa na lulupig, ang sinirbihan ni warrant of arrest kan mga tauhan kan Labo Municipal Police Station sa BJMP Labo Barangay Masalong, Labo Camarines Norte, kung sa isa presenting nagampang ni Saro man na kaso. Kusog sa report kan nasambitan ng otoridad ang nasambitan ng akusadong paggamit business na sa alias Mel, 46 anyos ini may agom asin residente kan nasambitan ng probinsya. Sa Isimel, sinirbihan ni na mandamiento de aresto sa kasong rape asin ini nasa ilarom kan branch RTC branch 64 kan Lawa Camarines Norte asin wala nin rekomendadong piyansa. Sa ngunyan kaninvestigaran kan mga otoridad ang nasambitan ng insidente taon 2019 kan gina o kaya pig-rape kaini ang sarong minor de edad na aki asin sagkod sa mawaranin o magkaigwanin kusog kibuot itong naging biktima niya ngunyan sana na isangat ang kaso kontra sa iya. Sa ngunyan nasa kamot na kan mga otoridad ang nasabitan ng persona mantang nagpapagirundom ang PNP Bicol na dapat na respetuhon kan lambang saro lalo na kan mga kalalakihan ang mga aki o menor de edad sa satuyang kapalibutan. WVP ang inisal na bungkaras kan informasyon na paglibot-libot kan mobile unit ang Scalero with Boy at DZGB. Mientras tanto, Jomar Bien nasa linya. Sa primer distrito, Kanalbay, situationer, mga tugang ko niya na pag-aga. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa barata, basado naman dito sa Blatter, Cantabaco, Police, sarong parasira ang arestado dahil sa kasong swindling o estafa. Ang arestado, kasurma na bistuan na si Yunel Buara Riotan, 33 anyos, mayagong paraoma, residente kan Purok 6, Barangay Sagunong, San Miguel Island, Tabaco City. Basado digdi sa Blatter na si Riotan na arestar dahil sa ipinaluwas na warang tabares ng korte kan Abril 16 ngunyan na taon na may kasong estafa, may piyansang pigre-rekomendaran korte sa saya na 10,000 pesos. Nasa kustudiya na kan Tabaco Police ang naunambita na persona. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa primer distrito. Kay saya-saya, kundakulpuan bareta, mga tugang sa pag-aaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Alar Mario, nasa linya. Badingal, good morning. Buhian mo. Good morning, Padi. Borobanggi na sanang nagtutog doon ang mga bayong. Asi nagtutulay ang alas sa wire. Kan Apex. Kausan yung brown out, puro permi, digdi sa southern area, kan Legazpi.
yan ang ikinakabaldi na kan mga konsumidor na nasasanay na sana sa sistema na kung saan na burubanggi kung bako saro 2 beses na brown out pinabalik man sana mga 30 minutos alagad kung minsan na didiretsuhan na mag-aga na ikinakapastidyo kan mga konsumidor apoy rapayan kan schedule na brown out haro-suro Sabado maghapon sa Sabado iguana naman na advance na schedule dahil na maintindihan ang rason dahil may mga improvements daw na pigigibo ang APEC pero haros pirang bulan na taon na nga ni ang siling na sistema human garay ang serbisyo kaya lugod na uuso na sana ang reaksyon kan konsumidor kapag nag-brown out pagkabanggi ang rason o kaya expression na sana kan iba yaw na naman nagturugto na naman sa mga bayong o kaya nagtulay na naman so alas sa wire kan kuryente kan APEC. Yan ang informasyon ni Southern Area kan Legazpi, Anar Mario, DZGB. Walang tigil ang buhos ng mga mainit na balita. Mula dyan sa labas, maugmaon talaga pag nakulang pa rin. Lowens, good morning, Lowens. Lowens? Yes, salamat tabi BP sarong 23 anyos man na soltero ang takdag sa otoridad pagkatapos na makumpiskaran aligado nin illegal na droga sa kinasang bypass operation Kasubanggi sa Purok 3 Barangay Kiwalo, Daraga Albay. Oh my. Ang suspect basado sa Daraga Municipal Police iyo si Certain Samuel Lopez Kalumpit alias Sam 23 anyos daing trabaho na taga Barangay Ilawod, Daraga Albay. Sa pinagkasarong elementos kan Daraga asin pideya kinundusir ang bypass operation na nagresulta para arestaron ang suspect asin nakumpiskar digdi ang sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu na iyo an object of bypass kapalit kan 1,500 pesos na kwarta alagad ang 1,000 ka inipalan budel money na asin ang 500 man sana ang tunay na kwarta na ipinaon kan pusher buyer para matakdag ang suspetsado. Inimbentaryo ang droga na ini sa ampang tan suspect pagkatapos na siya masakote. Asin siya, dangan ang mga na-recover na ebidensya, idinaradigdi sa Ipatura Daraga Municipal Police Station para sa formal na disposisyon. Okay. Iyan tabi, BP, ang mga dagdag na istorya, nagbabiyahe kita Legazpi, Daraga, ako po si LDV. Ang saya-saya talaga, Jing. Good morning. Christmas time na Merry Christmas po. DZGB, DZGB. Ate Kayen. Good morning. Maray kayo si Ate Kayen talaga, Jing. Tawang ko na talaga kay Jim's Coffee ni Ade. Marayon. Doon ko si Ate Kayen. Gusto mo, Jing, napalig doon ko, Jing, sa DZGB, Jing? Kaning mailing mo, Jing? Ano ko nabigdiin ni si Ate Kayen sa DZGB? Tawang ko na talagang Jim's Coffee ni. Maray na aga po ngaya sa gabos ng mga taga-Daraga. Mag-morning hirit na habang nag-Jim's Coffee. Keep safe everyone. Always wear face mask. Merry Christmas po sa gabos na nagdadangog sa morning hirit with Mr. M. Ang lalaking hindi inuumaga kaya pugi lagi. Tapos sabi niya, lol. Good morning. Inaanak na Vel Verdeflor Liaguno. Good morning. May baby na ini si Bel. May baby na. Good morning, Bel. Welcome. Magiging mama na ini. Anita Armstrong, good morning po. Nasa Melbourne, Australia. Rosemary Clavo, good morning tabi dyan. Human sa dakulon ang dusi ang comment nata nagluwastig di o kwan lang nata nagluwastig di o apat. O sige po, good morning sa mga nakatutok, mga tunggang sa Facebook Live in the morning. Hindi po sa GB. Okay no? So mga kwantabi dyan so mga coffee lovers garing ngayon ako ka-late. Iyo pa ganun. Iyo
Nata, may problema ka. Good morning, Ate Kayen. Nawanta ka na ikikape ni. Ako digdi. Sabi ni Jing, tawad mo nga tabi ang kikape so kwan Jim's Coffee El Maca. Good morning. Sabi mataho na si Jubel ang sa kuyang inaanak. Good morning. May kuha na siya, may baby na positive. Nag-positive na siya. Positibo na siya mga tugang iguanang baby. Yan. Okay? Oy, good morning, Tabi. Good morning. Anong oras ka kayo nagpapasiring sa ako? Nagpapasiring sa Ayala? Sa opisina. Kung before 9, umagi ka sa kodigdi. Aday, hapit ko na sa naduman sa Ayala. Ano, Jing? Kapit ko na lang. Morning, happy Wednesday po. Nagdangog takan naman pagmata ko pagkaaga. Permi kakaiba sa oral daw kong routine. Salamat po. Maray na aga po sa gabo sa Edo pabati po sa mga kay Tang Awi Nero at kay Cynthia Balang at sa gabos na pamilya kan Markayda asin Nolias family. Kahit si Hirit si Bracadyo ini tabi naka Jim's Coffee na. Uy, marayon man si Bracadyo. Jim's Coffee tayo. An mare sa imo Bracadyo sukan. So 7-in-1. Marayon ang 7-in-1. Kompleto Ricardo. Good morning tabi sa mga taga Bongga perming naka morning Hirit ang pamilya Aconya. Halip po kay Fe Aconya. Good morning po sa mga taga Mariawa always GB mula noon hanggang ngayon. Tabangi man tabi kami sa barangay official kan tagas tabaradong kanal digdi sa simbahan sagkon ngunyan day man lamang pigasi kaso. Haluyo na pating eleksyon. Ang eleksyon sa enda. Salamat. Tontod tapon ang kus Engineer Baclao. Tan may problema. De mo na dangog sukwa. De mo na dangog so follow up ni Lowens kay yan. Buda sa interview ta kay Kapitan Bahilyo. Buda so follow up ni Lowens sa Municipal Engineering Office. Happy birthday po kay Pamilya Ate ng Istansa. Morning din kay Mars Adela Ate at Charlie Ate. Hay din po sa aki ko na sinda Audrey, Kailin at Noah from Chit Ate ng Istansa. Hadakul na parada. Henry Patabang po nagputok po transformer kan apek digdi sa Boragui. Deman po so hotline ninda naka-online. Naka-online mga aki. O sige, i-forward ko na ini kay Ate Kwan Hamay lang ha. I-forward ko na kay Hazel ini. O lang ha. Hazel Moralios. Yan. Okay? Na. O sige daw. Uli na ha. Forwarded. Send. O sent na po. Sent na ha. Maray na aga. Asmi lang po kung narin vaccine digdi sa Barangay Pawa, Legazpi. Day pa pong schedule ha. Pero dabis ka kung gusto mo. Pag may schedule diyan sa kwan, pag may schedule diyan sa ano ini sa ano ini, pag may schedule tabi diyan sa LC3, dumigdo mo. Dahil naman ngunyang ki mga screening open to all na, ha? Good morning, Dr. Ami Dorosan. Yan, Mamami. Siya po mga tugangan Vice President for Academic Affairs ng Bicol University. Dr. Ami Dorosan. Good morning, Madam. Always your avid listener. God bless always. Thank you po, Mami. Good morning, Tabi. Sabi ni Pading Ray, blessed is the man who trusts in the Lord, whose hope is the Lord. Amen. Jeremiah 17:7. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, sabi, siring man sa ako na mga barangay, pinapaisi ko po sa mga naka-schedule kan second dose sa Biyernes, Nobyembre 26. Ini po ang gigibuhon sa Sabado, Nobyembre 27. Sabado kasabay sa gigibuhon na barangayan ala-una nin hapon para day mabuyo. Salamat po. Ulitong tahan. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, para sa mga taga-Sagpon, pinaisip ko po ngayon sa mga naka-schedule kan second dose sa Biyernes, Nobyembre 26. Ini po gigibuhon sa Nobyembre 27. So naka-schedule tabi na sa second dose sa Biyernes, ini ngayon po gigibuhon na sa Sabado, Nobyembre 27.
kasabay na sa gigibuhon na baranggayan alauna nin hapon para day mabuyo. Salamat. Thank you, Tabi Kapitan Toy. Good morning, Kapitan Toy, Barahas ng Sagpon. Good morning, Henry M. Yan baga si Kayen baga, magayon baga adi. Siyempre ako pa, kadakla na kamidbid ko magayon. Happy listening po sa mga taga-Kabangan, Legazpi City. Shout out po sa mga taga-Upper Banao, Bakakay, Albay. Okay. Makao nga ni CP number kan apik. Pag brownout, day mo makontak, nagtao pa sindak CP number, ataan na. Para iriwal kaya din do. Sebenarnya tabi jing ki-charger jing. So charger mo baga dyan. So dahil ko jing madadara jing pagkatapos. So dahil ko madadara. Makibati po kay Chi Heraldo. Good morning, tabi. Kadakon. Madali lang ito. Kuya, anong trabaho dyan sa Banyag? Warang katapusan ang repair kantinampo. Permit traffic. Iyo bagade. Ang sige tabi, tayo pahiling ko daw todo naman ano. Dahil katapusan ang repair kantinampo dyan sa lugar na. Dahil ang katapusan na, ano na yan? Yan ang longest kwan. Road. Mga tugang na under construction. Good morning, Tabi, pabati sa mga taga-Buyuan. Yan. Okay. Good morning, amigong Jonas Rosal. Well appreciated, Tabi, an sa imong pagpuko sa kuya kas bagong aga. Ask ko, Tabi, kung nag-booster shot na sa Legazpi sa seniors. Ay, day pa po. Day pa. Wala pa. Notun baga po na booster shot. So mga frontliners, pagkatapos kan, gari kasarabay na po ang mga senior citizens. Okay? Oh, happy birthday! Sa mama, pwede po maghagad regalo sa aki po. Mamati sa radyo sa imo, nagtao ka daw kiriga. Ay, di pa ako nagtaong regalo. Ang entrahan mo po sa wish ko, regalo mo. Diba? Dumang ka po sa wish ko, regalo mo. Yan nga ni paggaga pagmata ko, may nagte-text sa kuya, so sa kuyang barkada dyan na sa Bicol University, friend ko dyan sa Biyo, na-appreciate ko ta. Kunya na aga, mata ko, nag-text nga hen, matabang nga po ako, duwaman nga po sa kuyang ako. Sarong babayi, sarong lalaki. Yan. Uni po ang, kung gusto tabi ki mga wishes, uni po ang dapat na i-text na number. Para po may record tabi ni Angel. Kaya po may patabi ki, nagdagdag po kita ki 100, kaya igapak po ki more or less mga 70 slots ha. May 70 patabi na slot. Kasabay mong pukaan mga tugang ang samuyang pangapunan na sa gusto tabi mag-sponsor ki aki, 300 pesos tabi per head. Minimum of o maximum of 300 pesos. At your birthday, Ang presyo tabi kang regalo na sendo tabing i-wish, days like ay dad 5 to 7 years old. time may fade. 5 to 7 years old po. O digdi po ka mo matek sa number na ini. Always reminds us 0997 your goal 133 image 9595. and now Itong ko po day has 0997 133 9595. Kung ipatabi ang sarong numero 0970 116 8558. 0970 116 8558. Okay? Yung tabi ni 0970 116 8558. Okay? Yung tabi ng mga number na pwedeng i-text para po sa wish ko regalo mo. Pwede na po sa mga taga Santo Domingo o na mga taga Kamalig Albay. Okay? Pwede na po dyan. Nakumpleto na po sa primerong 200 na batch. First batch tabi. Kaya po so mga luwas mga taga Santo Domingo and Daraga, Kamalig, pwede na po giraray ha. Pero so mga taga Legazpi and Daraga,
pwede manggaray po na mag-text. Basta po, abuton ka mo, kankota po na additional 100. So, sangon yan, iguan na po kita ki 70 slots na lang. Ha? Okay? Ulitin ko ang number na iti-text, 0997-133-9595. 0970-116-8585. Okay? Sige po. Ay, sorry. Mali. 0970-116-8558. Ha? 0970-116-8558. Okay? Good morning, ngaya. Mag-Jim's Coffee na kita. Yes, the best. Jim's Coffee na talaga kita, mga tugang. Habang naka-morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Paring Mar, good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. 42,000 na booster shots versus COVID-19 ay tudok na sa mga priority group sigon sa National Task Force. Oh. Bantang PNP, nag-apilar sa mga kandidato na dahil manlugod maging super spreader event ang sendang mga kampanya. Palasyo, nakamonitor sa investigasyon ka National Telecommunications Commission as in NPC manungod sa budol text message. Ipag-ingat man kan NBI ang publiko sa mga na-receiving scam text messages. Oho. Entras na ang Department of Justice, BP, nagdistansya muna sa investigasyon sa presidential ball Nata. na nagkagamit ng cocaine. Nata. Pabayaan ang una daw sa mga otoridad. So pulis na muna. Roger. So pulis na muna. Partikular nga ang PIDEA na yun ang pinakang tinugon Iyo. sa kampanya kontra droga. Iyo. Pero ang challenge talaga diyan pa ibubulgar daw iyan pa Iyan sa nangapot. Di ba? Iningon mo sa mga generals ngani na mga mga mayors, mga generals, sa random official, ngingaranan baga ni presidente ito. Roger. Natada mo niya naka-blind item na sanaan. Iyan ang apot. Okay. Mientras tanto, iwal sa pag-ultanan ni na Presidente Duterte asin akin asin Day Sara, pinaimutikan kan, Malacanang. Totoo yan pa. Totoo yan ang mga tirada ni Presidente Rodrigo Duterte kay Presidential Bongbong Marcos. Alay ko alam mo totoo yan. Na ano piga para ko niya baga, mga weak leader, sabi niya baga. Diba? Totoo yan na arogaan. Gumana bagaan si Bongbong paano? Patade baga si Bongbong nagribok ang kampo. Pigi respeto mi ngay ang kuan ang presidente. Kaya ngay kami kan masimbag. Basta sabi baga ni Inday Sara, doon sa kampanya sa Mindanao, protektahan natin si BBM. Uyug-uyugon mo yan. Pigi tirada kan ama, pigbabanatan kan ama, so aki man, protektahan natin si BBM. Basta sabi kan Malacanang na amigo mong kapsek, walang hidwaan. Yan ang sa tingin natin. Baka man ang gadae man talaga. Baka parte ang kan disenyo. Yan. Baka man ang gadae. Tama man si Kabsek, baka man ang gadae. Baka design man sana yan. Okay? Okay. Then, dahil na-monitor na estudyanteng sinamahan ng COVID-19 sa pagbukas kan face-to-face classes. Ayun. Good. Bantang propestong lay para sa progreso kan teknolohiya sa mga public schools. Aprobado na sa kaduang pagbasa kan Kamara de Representantes. Bill ini ni Congressman Joey Sarti Salceda. Yan. Very good, On-site vaccination para sa mga empleyado, pigahanda na. Okay. Mantang duwang supply ship ng Pilipinas, nakabot na sa PRP Sierra Madre. Salamat. Debi na ba kitubig? Dahil, pero may nagrunning speedboat. Lunad na tulong tao. Nag-video saka nag-retrato. Taday na pala pwede mag-agi naman para magduman sa... Ayungin show ito? Ito pala, may nabahura duman na, na barko, itong Sierra Madre. Darangki supply. Duman sa mga kwanta na ka-star. Itong lapao na? Ay, sus, kumakairako man ang sitwasyon ta. Yan. Kunyan, Oo. sa diri ito kan
Nasalog ito kan exclusive economic zone Kang Pilipinas. ng Pilipinas. Dumampig ka to ng ipagkaon. Roger. Kaya kasod, makanahiling ito ni Secretary Lorenzana, Oh. pagkirahin na nagreklamo sa counterpart niya dito sa Pilipinas. Garo hanggang sa iyo man ang dali. Harassment ngayon ating pananakot. Sosko. At Uyan nga tinitibo ni daw. na mga tao ninda na nagaparatataram kontra sa gobyerno ninda na wala ka nagkapirang bulan. Oo. Bako? Roger. Ngayon, bagay ko na naman ka artista. Awan ito, gari miss, sumis, esponso, kwanso, athlete. Nagtaram ki, nagtaram ki, goro kontra kidiit. Ako na wala kinagkapirang bulan, si Jack Ma. Ano nangyari kay Jack Ma? Tapos na wala kinagkapirang bulan, nagluwas man giraray. Iba man kaya duman. Diba? Iba man ang gobyerno naman. Yan nga ni na tao ninda. Sa doktor nga ning nagbulgar na may COVID. O ba mala? Yan nga ning tao ninda na araw ka nangyari. Kita pang bako man ninda ka ano-ano. Roger. Sabagay, friend pa lang kita, friend. Pero friend. No, okay. Okay, so far, VP, ang mga headlines din na pagkaaga. Mga pang detalye siyan at 10 alas 6, so 10 alas 7 ni pagkaaga. At dyan, sa Puya, kang PYC Enterprises, sa napon sa namin Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, sa tindahan nila dyan sa Ambangan, kan LTO, at yung LTFR Virginal Office, Procursos Province, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan, 24/7, konektado ka. Ang your face, Mardila, dahil iba, good morning! Salamat! Newspaper front page. Mariman. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Tabi, sa pamilya Kasag sa Mauyod. Grabe man yun. Pabati man kami digdi, Kuya Hen sa Mauyod. Pamilya Kasag. Ayos pamilya. Alam mo siguro agat kayo ni. Dakulo na ang mga nag-Jim's Coffee, Sir Henry. Mogmahon kan si Lolo Boy, kan Jim's Coffee na tinao mo. At tayo, sabi kayong tawang tagan ni kape, kawan tagang kape, budan, totoo talaga. Ang totoo talaga, namista ka. Kaya gusto ta kang mailing. Yay! Good morning, Tabi, kay Tano Ayala dyan sa Buyuan. Happiest birthday po kay Nez Miguel ng City Agriculture's Office. And more birthdays to come from Vam, Sam, Rads, and D. Yan, Ay, sa Vicente de Enterprises pala, may donation duman. Sa wish ko regalo mo. Alam ko na, si Lowens na naging maghapit. Angie! Ay, nasabde man siya sa mobile, Ans, yan pala na 7:30 to 9. Hamapit ka duman sa Vicente de Enterprises. Anapon mo si tagtik sa kuya. Naling amang kulugod. Basta, anong arang ka ito? Sa Vicente de, pangyayari sa Maabaka. Nakuang kulugod, nalingawang ko. Lahat yung big duman ng VP. Vicente de? Oo. Ayo, basta duman. Iyo to, de, mangkiba duman. Diyan taon-taon na sa pagbagwas na mapit ka mo sa ni Boy iyo. Tapos magagal man ka makilit na pako. Giri si Manay Nelly. Lingaw ko basta tuk-tuk na lang yung duman iyo. Sinag ko nanting sa kuya kay donation. Sa wish ko regalo mo. Roger. Okay, sige. Pakigreet po, happy birthday ka. Ay, sponsorship pala, hindi donation. Sponsorship. Yan. Happy birthday sa aking ina na si Laila Ahero from daughter Mina ng Taisan, Legazpi City. Happy birthday po, Lilia Ahero from Mina. Good morning, Tabi. Happy birthday kay May Muhar from Lola Delfa. Happy listening po sa mga Guardians Incorporated Alakdan kay RMG Corinthians B. Año Nuevo. Happy birthday po kay Lori Lee Escobar ng Piñaranda, Legazpi City from MMC. Jingle Escobar. Happy birthday po kay Jingle Escobar. Ay kadakol talaga. Happy birthday po kay Lynn Broquesa. Benjalin Lynn Broquesa ng Ginubatan Albay from Ricky Milano. Okay. Good morning, Tabi. Salamat po sa APEC. Arog kaan mag-apot-apot makabayad o daita kami pinutulan. Bayad center. Aloy na pala yan day nakalaog sa computer ninda. Maray na apot day kami pinutulan. Bata may kapitbahay kami.
Marit, ito. Basta salamat lang. Patulong po sa mga paraoma. Mapansin ang presyo ng abono ng paroy, doble ng presyo. Dati 1,200. Ngayon 2,500 na. Tapos ang paroy 13 pesos ang kilo. Gagadanon kaming mga paraoma. Help Salbatana. Hirak man kayo ni. Hiranita daw yan sa Department of Agriculture. Good morning tabi sa Pamilya Kasag sa Sagpon Daraga. Dakul palan kang Pamilya Kasag. Sabi ni Igso, dahil na Igso, tako nga ni, dahil mo lamang natawanan ki Jim's Coffee. Hirak man Igso, nagbuto-muto na naman si Igso. Kuha na lang tabi sa imo Igso, kuha na lang oning ibos na lang. You'll have many more days like this. Kung bako, kuha na lang sa imo. Sa tawan ta ka Igso kanso Jim's Coffee El Maca. Yan the best time Igso. Tawan ta ka? Reminds us of Jim's Coffee El Maca. your growth, Yan, para sa mga lalaki yan. and yet your Happy birthday kay Judy Jr., ate ng Istansa. that your birthday Okay? has come. It's all Bueno, okay na? you've got. Okay na po, okay na kita, okay na. Okay na kita, sub na. Tama time check na ako ta. May abunaran ako. Pero bago sa time check, when we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Mga reunions, Christmas kita-kits, monito-monita. Uy, ang tanda ba, nakakasenti, pero mas maging happy, pero para mas maging happy, how about we celebrate those things we can still enjoy today? Like those holiday flavors na never na absent sa mga handaan, obi pastillas and braso. Both of these you can enjoy with McDonald's, obi pastillas sundae or frappe. And McDonald's braso sundae frappe or even iced coffee para ma-enjoy mo pa din ang distinctly special flavor ng ube and that melts in your mouth, creaminess ng braso this holiday season. At para mas masaya, share the festive feels by sharing McDonald's ube pastillas and braso flavored desserts with your family and friends para maging very special at sobra-sobrang saya ng virtual reunion nyo. Order na via macdelivery.com.ph. Masiram po yan McDonald's ube pastillas and braso. Enjoy yan po yan sa masiraman ng yan sa pang yan diba? Mga pang dessert sa tuyang pamilya. Ube pastillas and braso. Yes! McDonald's tayo. Mga tugang 8:50 na, 5:50 na. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pipili ko, itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Leni Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay,
maurag asin matikas. Sabayan mo pa key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamaton! COVID Balita. COVID Update. O na po mga tugang ang sluyang update, mga tugang kan COVID situation sa bilog na Bicol region. Ngunyan pong aldaw nin Martes. Ang aktibong kaso, mga tugang sa Bicol region, nasa 5,483. Pagkatapos na madagdagan po ininin 14. 14 cases na lang, Kaso hapon, ang 14 cases po na yan, iyo po ang kinabibilangan kang anom sa Albay, tulo sa Daraga, Tigsararoan Kamalig, Ginubatan Legazpi, asin 7 sa Camarines Sur, 2 sa Libmanan, 2 sa Naga, Sarong Bula, Irigasite, asin Pili, Mantang Saro po sa Sursogon, napaduman po mga tugang sa munisipyo kan Gubat. Ang mga munisipyo kan Catanduanes, Masbate, asin Camarines Norte, dahil po mga tugang kipanibagong kaso nin COVID-19. 130 ang panibagong recoveries. Sigon po sa Department of Health, naulian mga tugang unarahay sa sinabi ng hila. Mantang, Jesus ko Lord, 10 ang gadan. 10 mga tugang ang reported na gadan dahilan sa COVID-19. Sa bagay kansarong simana nga ni 36. O ni po 10 tabi ang gadan. Kaya po nagadan mga tugang sa COVID-19 sa Bicol na sa kabilugan mga nasa 1,726 na. Yan po ang latest. Mga tugang may kinaraman po sa kaso kan COVID-19. Digdi po sa satuya na lugar. COVID Balita. COVID Update. Apo danta daw ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pungal daw na ini mga tugang nin ano ngunyan jing Miyerkules na 24 na mga tugang kan bulan na Nobyembre. Ay sus ko. Paano lang palanjing? 30 pirang aldaw na sana. 31 ay 1 month na sana. Pasko na. Ang bilis talaga. Maregaluan naman kaya si Diyos Director kaya puro Pasko pigregaloan okay ni pag siyan mina birthday. Pigregaloan okay ni Direk Edwin. Balik ta din ng laki pag nagbe-birthday siya jing, siya nagregalo. Itawan okay ni t-shirt.
Kung bako, titawan niya ako, kikash. Anong yaw? Regalo ko nga sa'yo mo. Pasakatan mo lamang. O, madali na. Ay, sus ko sa pag-asa. Kinatbirits ang cellphone. Nataman tabi. Latusot kang salbatana kay Edwin na. Sarawayon ka. Wala nang hindi na ninyo. Sarawayon ini naman na. Iba naman south mo sa kuya. Okay, sandali. Ang second number, cellphone number kan pag-asang ikadua. Madali lang. Kinatbir na ito. Kinatbirits ito. Oh, ganit talaga natin eh. Pangyayari sa mauraro. Nata ito, pag-asa. Dahil na apo doon sa pag-asa. Girba ka dahil, sabagay din, siguro, ang panagod ko niya, may kamugtakan man gayon. Diba? Baka may kamugtakan man ang panahon mo niyan, kaya dahil man sa pag-asa na, ano yun. Pag-asa, girba tan duty ko niyan, sumutya ng pag-asa, si Janice na Rosero, Janice, nasa dahil na anong nangyari man daw sa tuya na, madali lang po basa mabareta, ay sus kadakol pa kan text pati na dahil ko nababasa. Ito na, nagring na ang pag-asa. Yan. Okay. Good morning, Sir Ariel. Ayo po. Si Henry po sa DZGB. Mahagad po kaming forecast para sa aldaw na ini. Go ahead po. Sige po, sige po. Go ahead tabi, Sir Ariel, sa forecast natin. Okay, na aga po. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa itong panahon, kunya na aldaw ng Merkules, nakaka-apekto ang duro sa amihan duman sa Northern and Central Luzon, samantalang Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto man duman sa Mindanao. Digdi man sa Kabikulan, nilalauman sa maghapon ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat pasin pagdaguldol. Luya hanggang sa katamtaman na doros na ali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:48 ngunyan nilaga, matsulop at yan alas 5:15 nila hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa, Legazpi, sa kamugtakan, kan panahon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 안녕하세요. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day.
tuloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, alas 6:08 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Miyerkules, fit sa 24 kang Nobyembre. Headlines kan mga bareta, opisyal na pagpusak o opisyal na nagpusak nin pasang bote. Sa matakam pulis, kinasuhan na. Hepe kan Legazpi asin Daraga, nagkambyuhan nin posisyon. Bakuna para sa may edad na 11 anyos, paibaba, pwede nang available. Sa bago matapos ang taon 2021, PNP asin COMELEC may koordinasyon na sa pagsuhay. Sa mga nagsuhay sa health protocol, pwedeng ikonsiderar na election offense. Sa ibang nasyon, 80 katao gadaan matapos maglubog ang sarong barko sa kadagatan kan Libya. Enot, mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Formal na pong sinangkatanin sa ansarong pulis. O formal nang sinangatanin sarong pulis na nabutaan mata matapos ining pusaka nin pasang bute nin sarong halangkaw na
aviation officer nin kasong prostrated murder sa Legazpi Prosecutor's Office. Sinabi ni Police Major Malo Calobakid sa kapagtaramang kang Police Regional Office 5 na si Aviation Security Group Commander Police Colonel Dulnuan Dinamling iminalyo na sa Administrative and Resource Management Division personnel holding and accounting section sa Pasay City. Sayang sinabi na si Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Jonel Estungo nagrekomendar na nin dismissal as in pagsumiter nin administrative complaint kontra kay Dinamling mantang binilog ang Special Investigation Task Force tanganing investigaran ng insidente ang pinusakan nin pasang bote as in nabuta iyo si Police Sergeant Ricky Brabante kang Regional Mobile Force Battalion. Kadakol ang nabigla sa pinasunod na pagbabalasa sa mga hepekan pulisya sa Legazpi City at Sindaraga. Base sa orden, yun ay pinaluwas ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Julel Listomo, si Police Colonel Rodilon Bitita, hepe kang Legazpi City PNP, ibinalik na sa Daraga kasalida ni Police Colonel Bugart Araw na ibinalyuman sa Legazpi City PNP. Enot kaya ni si Bitita, iyon nakaristino sa Daraga bago ibinalyo sa Legazpi City PNP alagad. Ngunyan balik na siya sa nasabing banwaan. Sa ibong nalado day pamasabutan kung anong rason kan pagbalasa sa duwang opisyales kan pulisya. Manual na maturo sa mga LGU nin pagiging preparado kontra sa pagtugan nin bulkan na itauna sa gobyerno provincial Kanabay. Ans Galero sa detalye. Seguido ang gobyerno probinsya kan Albay na mapaiwas pa ang karaman kan mga LGU sa probinsya manungod sa pagiging preparado kontra sa kalamidad, partikular na ang mga protocol sa dapat sundon kada bes na nagtutuga ang bulkan mayon. Ni ang mayor na katayuhan kan ginibong pag-turnover kasudma kan Department of the Interior and Local Government Bicol sa pamayon ni Regional Director Attorney Anthony Nuida na yung ipigrepresentar ni DZGB by Provincial Officer Director Arnel Madrideo kay Gobernador Alfranz Bichara na yung may titulong Manual on Disaster Preparedness, Protocols on Volcanic Eruption. Sigun sa nasambitan ng opisyal, katuyuhan kan manual na ini na mas mapakusog pa ang kapasidad kan mga LGU sa probinsya kan Albay sa pagiging o sa disaster risk reduction and management lalo naman ang mantinir kan zero casualty status kada bes na igwanin pagtuga ang bulkan mayon. Pero kayan, tatawan doon man sa manual na ini kung paano makagibo o kaya ma-achieve na ang gabos ng mga LGU digdisi sa tuyang komunidad o kaya probinsya kan Albay magiging disaster resilient community ng GAD. Pasalamat mo niyan ang Kapitolyo Provincial dahil sa tabang kan DILG na mahaman ang nasambitan ng manual lalo pa ngunyan na aram ninda asin haloy ng train kan gobyerno provincial kan Albay ang mga LGU na maging preparado ng GAD kada bes na igwanin pagtuga ang bulkan mayon lalo pa ngunyan na talagang prone ang probinsya kan Albay. Dagdag na bareta ang Galero, DZGB. Nasa 31 persons deprived of liberty o PDL sa Sorsogon City District Jail ang naggraduar na sa junior high school as an elementary kasuhapon sa pagikang Alternative Learning System Program. Sa mensahe ni Jail Chief Inspector Attorney Rodolfo Versosa Jr., Jail Warden kan Sorsogon City, sinabi niya na kamautan ka nasabing programa na matabangan ang mga PDL na maipagpadagos ang sendang pag-eskwela habang sinda na sa laog kan kulungan. Siniguro ni Versosa na ang programa kan Sorsogon City District Jail arog kan tabang pag-eskwela asin mga training sa tabang kan TESDA para sa PDL magpapadagos. Sa graduation ceremony na ginibo online, pinagpartisiparan kan mga kapamilya kan preso asin mga opisyal kan City Jail. Mga otoridad mas pinapakusog ngunyan ang pagmomonitor sa mga persona na kontra sa gobyerno. Al Armario sa report. Mas matinding monitoring intelligence work ang napigigibong niyan kan mga otoridad laban sa mga kontra-gobyerno. Entras haranina naman ang eleksyon. Tusog sa feedback na nakaabot sa DZGB News,
May mga paramdam na naman ang mga kontragobyerno. Latest na panbabadil sa sarong kapko sa barangay Kagbakong, kan sarong Banggi. Sa pag-assist kan mga otoridad, parte naman ini sa pagparamdam kan mga armado na ikinakadit man ngunyan kan mga kandidato sa indang paglakaw-lakaw lalo na sa mga ararayong barangay. Kaya ngunyan bilang antisipasyon, na dahil na ini maglalapa, yaon man at mas aktibong pag-monitor sa mga autoridad. Alarmario, DZGB. Nangapudan ang Department of Health Bicol sa publiko na magpartisipar as in maging volunteer sa mangyayaring National Vaccination Day sa Nobyembre 29 sa Disyembre 1. Sigon sa DOH, ang mga magbo-volunteer bilang health screener, vaccinator, post-vaccination monitors, health educators, registration personnel, encoder, as in data consolidator, as in tallier, ang pwedeng makipag-koordinar sa indang mga respetibong local government units o mismong sa indang opisina. Target kan Department of Health Bicol na makapagbakuna ng sobra sa 1 milyon na mga Bicolano sa nasabing petsa. Sa mga gustong mag-volunteer, mag-registro po sa www.bicol and https://bit.ly.bicolndvdvolunteers. Duwang nurse sa sarong pribadong hospital hinabasan gamit naubos. Lowens Marcena sa report. Duwang nurse kan UST Hospital ang sinalisihan kan sarong parahabas pagkatapos na limason kay ni ang mga importanteng gamit asin kwarta sa laog kan sa inda mismong room. Ang biktima na nagpa-blatter digdi sa Legazpi City Police iyo si Certain Liomelin Di Matera Ipanyagan, 34 anyos may agom asin Katling Ocampo Sarmiento, 37 anyos may agom na pareho mga taga Albay District. Sigun sa duwa, alas 11:30 kasuod bang mag-uudto kan sa indang tinapusan sa indang trabaho sa operating room kan ospital. Pagbalik ninda sa room ninda, nawawara na an sa iyang Samsung Galaxy Note na cellphone na kantidad 60,000 pesos. Pagparahanap pa, nawawara naman ang sa iyang wallet na may manlaylain na ID asin 1,500 pesos na cash na kwarta asin ang cellphone sa laokan sa iyang bag asin maging si Mrs. Ocampo subag niyaman asin wallet na may laog na ID asin ATM card nawawara naman. Pag-review sa CCTV sa indang security personnel, may sarong babae na luminaog sa indang room asin kinuruan sa indang mga gamit. Sangon yan, ang nakapulisan padagos pa sa pag-imbestigar. May kinaraman sa siring na bagay, tangani ng masuysoy, ang nasambita ng suspetsyado na mismong nagkusog nin buot na maglaog sa ospital asin manghabas nin gamit nin mga nurse mantang nagtataon nin sa indang serbisyo para makapagsalbar nin buhay. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Mientras tanto, mga tugang 8 na mga persona dakop sa tupada sa Pulangi, Albay. Jimmy nasalita sa report. 8 mga persona ang nakakasuhan ngunyan kan Pulangi PNP matapos na magkadarakop ang mga ini na nakikitupada kasudma sa Prokdos, Barangay Ponso sa Banwaan kan Pulangi. Sinabi ni Pulangi Chief of Police Roel Pedro, kasong violation sa PD 1602 ang ipapail ninda sa korte sa nasabing mga persona kung saan haloy na napigparapatanidan kan kapulisan ang mga nasa barangay na bawal na ngunyan ang burulang dahilan sa dahil pa man tapos ang pandemya. Dipisil na kuniguanin na mga urulakitan. Ang problema, dahil nagkakapurugulan ang mga mahilig sa manok kung kaya sige, ngunyan ang mga operasyon ay pinaglalansar kan PNP kada bis na iguanin natutunugan na mga tupada. Kasuhapon, ang mga nakumpiskar kan mga pulis, iyo ang mga pambulang na manok, tambod, asin 1,500 pesos na cash bilang pusta asin ebidensya.
Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Ikinaugma ni Congressman Didi Cabredo asin nagpasalamat sa pamayokan Bureau of Fire Protection sa Bicol sa paagi ni Fire Chief Lowy Puracan kan kay Ligao City Mayor Patty Gonzales, Alsua Regional Director Ricardo Perdigon kan Bureau of Fire Protection may kinaraman sa konstruksyon kan bago na o sa plano na pagkonstruher kan Bicol Regional Facility kan Bureau of Fire Protection na pupunan sa masunod na taon. Sigon kay Cabredo sa sayang Facebook post ay ang sinabi, nadakulang pasalamat ini dahilan ta ang Ligao City ang napili na bugnakan kan sinabi ng bagay. Enot kay ni ang Ligao, iguana kang Regional Training Center may kinaraman sa iba pang mga ahensya, siring sa parte kang kawa-kawa kung kaya habang naghaloy dakol ng mga ahensya di gobyerno ang pwedeng maibugtak digdi sa ibong nalado. Nagpasalamat man si Cabredo sa Bureau of Fire Protection Chief para sa pag-akomodar kan sa inang request na mga fire truck sa mga munisipyo o sa syudad kan Ligao asin sa munisipyo kan Piuduran kasarabay na para ini magamit sa mga coastal barangay kan Tercer Distrito kan Albay. Kasarabay man ang construction kan fire station sa Piuduran, Ligao City asin syudad nin Ligao. Nagpasalamat man si Cabredo sa Fire Chief o kay Fire Chief Puracan asin kay Regional Director Perdigon parehong pamayokan Bureau of Fire Protection sa Bicol. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Pamasahe sa tricycle na nagbabiyahe sa mga barangay kang Malinaw, pasiring sa siyudad ng Tabaco asin vice versa, binabaan na. Jomar Bien sa detalye. Binabaan naman ang pamasahe kan mga tricycle na nagbabiyahe sa mga barangay kan Malinaw pasiring sa siyudad kan Tabaco and vice versa. Ini matapos na magtugot na ang lokal na gobyerno kan Tabaco na madagdagan ang pasahero kan mga tricycle na nagbabiyahe asin naglalaog sa saindang siyudad. Hali sa dating duwasan ng pasahero, nagtugot ang lokal na gobyerno kan Tabaco na gibuho na tulo ang pasahero kan mga tricycle. Dahil lang kaini ang lokal na gobyerno kan Malinaw sa paagi kan komitiba sa transportasyon na pigpapamayuhan ni Councilor Joel Seriola, iyon nakipagkonsulta naman sa mga tricycle drivers and operators kan Malinaw na ang biyahe palaog sa siyudad kan Tabaco para maibaba man ang pamasahe dahil ang madagdag naman ang pasahero na pagkauruyunan na ang magiging pamasahe na dahil ang tatulo na ang pwedeng ilunod na pasahero, iyon magdadalaga na sa 17 sundo 34 pesos na sana, depende sa kung saan na barangay ang biyahe nila pasiring sa siyudad kan Tabaco. Alagad dahil pa man ini maibabalik sa normal talaga na 14 hanggang 20 pesos dahil lang dahil pa man nakakabalik sa 5 ang pasahero kan mga tricycles. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Alas 6:24 oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Takul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Bawat
Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pigpipili ko, itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Lenny Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo.
Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Beth. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. GB News Express. GB News Express. Posibleng maging available na sa nasyon bago matapos ang taon ang COVID-19 vaccine para sa mga aki na may edad 11 pababa. Sigon kay Food and Drug Administration Director General Dr. Eric Domingo na pinaglaoman ninda na sa Disyembre masumiter ang Pfizer BioNTech nin amendment sa sendang emergency use authorization para maitudok sa mga edad na 5 sagkod 11 anyos. Sinabi ni Domingo na pigahalat maninda ang Sinovac na magsumiter kan sa endang datos kan COVID-19 vaccine para maitudok sa edad na 17 pababa. Sangon yan, sulamenteng Pfizer BioNTech asin Moderna pasana ang mga branded bakuna na pwedeng maitudok sa mga edad 12 anyos sagkod 17 anyos. Makusog ang koordinasyon kan PNP sa Commission on Elections. Kasunod kan panibagong pahayag kan election body na pinagkonsiderar na sarong election offense ang pagsuhay sa health protocol sa COVID-19. Nakapalaman sa Section 34 kan COMELEC Resolution 10730 na kay pan magsumite rin affidavit of compliance ang mga kandidato sa physical campaigning na sa endang gigibuhon. In kaso magpalyar na gibuhon ini, may padosa sa irarom kan mandatory reporting of noticeable disease and health event of Public Health Concern Act. Sinabi ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos, nanda sindang ipautuban na sabing direktiba lalo na para man ini sa ikakarahay kan gabos. Sinagan ni Carlos sa lambang kandidato na dapat makipag-coordinar sinda sa mga otoridad asin siguruhon na may plano sa crowd control kung maorganisar ning kampanya tanganing day ini maging super spreader event. Maabot sa 80 katao ang pinagtutubudan ng Nagadan matapos mawasak asin maglubog ang barkong piglulunadan kan 92 na individual sa kadagatan kan Zuwara na sakop kang northwestern Libya. Sigon kay Italy spokesperson for the UN International Organization for Migration Flavio Di Giacomo na nakamating ngunyan bagyo na nasabing lugar kaya peligroso na maghali maski kalmado ang kadagatan sa Central Mediterranean Sea. Padagos pang pig-investigaran kan mga otoridad ang nangyaring insidente sa nasabing lugar. Nagluwas nin travel warning ang US Centers for Disease Control and Prevention o CDC sa nasyon kan Germany as in Denmark. Ini dahil sa padako sa pagitaas kan kaso ng COVID-19 duman. Dahil sa nasabing insidente, itinaas kan CDC sa alert level 4 o very high ang nasabing duwang nasyon. Ini binaba man sa alert level 3 gikan sa dating level 4 ang travel warning sa Israel, Aruba, US Virgin Islands, Curacao, asin Guadalupe. Ipinag-orgulyo kan kampanyang Pfizer BioNTech na mantinidong nasa 100% ang epekto kan sa endang COVID-19 vaccine na itinudok sa aki na edad 12 sagkod 15 anyos. Matapos ang 4 na bulan, nagluwas sa bagong datos na kinabibilangan kan 2,228 na mga partisipantes. Wala man yung problema sa pangkaligtasan na nahiling ang mga individual sa laog din 6 na bulan. Matapos ang pagtudok ni ikaduwang dose, sinabi ni Pfizer CEO Albert Bourla na ang nasabing bagong data nagpapatunay na ligtas at sinepektibo ang sendang bakuna kontra sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, Darakan Detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Pwedeng magpabakuna versus COVID-19 ang mga nanay na nagbe-breastfeeding. Inan makusog ng panindugan kan World Health Organization Philippines sa way kang pahayag
Nawaran in live virus na nakapalaman sa presenseng mga COVID-19 vaccine na pigagamit sa Pilipinas. Nangangulugan ini na daing peligro na mailipat kanina sa iyang baby ang COVID-19 virus. Nabibigkanahin siya na ang mga antibodies makukuha kanina na pwedeng magpasiring sa breast milk at makakatabang na proteran ang baby. Magpapakuna na para sa healthy Pilipinas ikumpasahin siya. Pero pagiramdom kan DZGB, DOH and WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayaran. Business News. Business News. Mga tugang, mapuon po sa Disyembre 1 ang implementasyon kang regulasyon na no work, no pay para sa pabakunadong empleyado na magsasayumang magsairaram sa mandatory COVID-19 regular testing. Sa online briefing ni Labor Assistant Secretary Teresita Cocueco na pwedeng magtrabaho on-site ang empleyadong dai pa nababakunahan, alagad kay puhan kaining gumastos para sa iyang regular na COVID-19 test. Nakapalaman sa resolusyon na ipinalawas kan IATF na may petsang Nobyembre 12 asin 18 na pinag-orden sa gabos na mga establishmento asin employer na hagadon sa kanya-kanyang mga on-site employee ang pagbabakuna. Paliwanag kan IATF na pag-abot sa Disyembre 1, gabos na bakunadong obrero masairaram sa regular na RT-PCR testing sarong best kada 2 semana para makapagtrabaho on-site. Pwede man na magpa-antigen ang mga ini kung bako sufisyente ang kapasidad sa RT-PCR. Dagdag pa ni Cocueco na dai na maluwas nin Labor Advisory andule sa pinapautob na regulasyon kan IATF. Sa 500 years of Christianity. Aramon ta mga tugang nga istorya may kinaraman sa 500 years of Christianity. Digdi po sa satuya na programa. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Miyerkules sa DZGB. Ang Catholic Education Association of the Philippines o CIAP, iyong asosasyon kan gabos ng mga Catholic school sa bilog na nasyon na napundar kang 1941. Maabot sa 1,525 na mga eskwelahan ang miyembros ngunyan kan CIAP sa lindong kang pamamahala kan 120 superintendents kan Catholic school. Kalat na sa 17 rehiyon ang mga Catholic schools kung kaya pinag-establisher naman ang mga Regional Educational Association. Panginot na objeto kaini na may irepresentar ang Catholic School sa national o international na fora. Pagkisumaro sa iba pang organisasyon asin mag-asister sa mga miyembros. Siguro man kan siyap na maipromoter ang teaching function kan simbahan na yung pangkabilugan na development kan sarong tabo. Sa 500 years of Christianity. Yan mga tugang detalles kan mga Draculang Bareta. Ngunyan pong aldaw, Nina Miyerkules, Nobyembre 24. Mga Bareta, sinulat po ninda News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mustasa asin Andy Espinal. Kasabay ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express, GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:38 na. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Robust Dietary Supplement for Men.
Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pipili ko, itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Lenny Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Paasan-paasan sako-sako? O ni Sargento Cardo? Kalaban kan mga pasaway asin sanggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siring kan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong taong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini an sa imong kusog. Sa inot lalabanan kan TB bacteria an sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magiging matasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man ng gad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda. Okay. Ang lalaking hindi inuumaga. Yes, thank you. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yo!
여보세요. Alright, oy may correction kita. Nag-text si Ma'am Rihino. Kasi bago nabasa ko Curacao o Curacao. Duman sa kwan, sunyos bagang ibang nasyon. Salbatana. Para ako makorekan binasa ko. Napatsing ako, Jing. Kaya nga nag-iba na. Maringan ito, may mas kita. Dipisil magparorot singo niya na panahon na nagsurusipon ka. Okay. Ang pagbasa palan ka iyan, Curacao. Curacao. Yan, Okay, sige. Thank you, Ma'am Rino, stand corrected. Curacao. Curacao. Curacao palan. Ang pag-pronounce ka ini, first time kong paka-enkwentro kang word na ini. Then nga, ako ini, lingaw kung sa inang lugar ini. Basta yan, sa mga hali dyan sa nasyon na yan, halangkaw da ang kaso kan COVID. Israel, Aruba, ibinaba na sa level 3 gikan sa dating level 4 ang travel warning sa Israel, Aruba, US Virgin Islands, Curacao, as in Guadalupe. Yan. Okay? Sige po. Thank you, Yan po, ang satuya na correction. Curacao. Pangyayari. Magaya ibaw. Mga lugar. Curacao. Kaya so, Curacao. Curacao. Okay. So, thank you, Alright. Ma'am Regino, good morning, tabi. Alright. Uni ang istoryata. Ngunya na aga. Sa mga istoryang may init sa morning hirit. Madali lang. Ay nangani si Stinger ta. Ay nangani. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright. Sige po. Thank you. Alright, ito may nag-text. Sa tangyang spelling ka nakasurat yan. Curacao. Cur yan. Curacao. Kina. Okay, sige po. Alright, ito. Kamutabi na mga nagtatrabaho ngunyan sa pribado, danguganin do ini. Pero na kulang problema na Jing. Ika Jing, bakunado ka na Jing. Ay, proud na proud si Jing. Proud na proud si Bonjing. Pfizer nga niya ka, boss. Hindi ka Jing, Naka-second dose ka na? O, tapos ka na, no? Tapos ka na? Yan, tapos na. Ika nga niya, Ako po, Sinovac. Ini po si Henry M. Tinudukan po nin Sinovac. Diba? At least may protection lamang kita, mga tugang sa yan, tabi. Okay? Now, ito. Kamutabi na mga nagtatrabaho sa pribadong sektor, kita gabos na nasa pribadong sektor. Ano nga nini? Sa mga bako patabing bakunado, may problema ka mo. Mga tugang, kita palaan kita, bako ka mo, kung bakunado naman pa, Sinovac ako binakunahan tuloy ako ni Mrs. Ba't ang totoo mga tugang, takot ako sa iringgilya, bako man sa bakuna, sa iringgilya. Maski nga ng ayos ka ng ngipon, abutan akong siyam-siyam. Binarakunahan ako dyan sa LC3, kan mga nakaaging, anong bulan daw ito. Pero Agosto ito Paraguyod-guyod ako ni Mrs. Okay, now, sabi kan IATF, buon da ang mga tugang sa Disyembre 1. Gabos na bakunadong obrero, masairarom sa regular na RT-PCR. Kada sarong best tabi kada 2 simana. Sarong RT-PCR test
sa laog kisarong simana. Pwede man databi ang antigen. Ha? Pwede man databi ang antigen kung daing sufisyenteng kapasidad na magpa-RT-PCR. Di nga yung problema yan pala. Para ma-ensure mga tugang nan matrabaho, di po nadaradarang virus. Tampag tubudig di subakunado, pwede man tabi siya na magka-virus, di ba? Naulakitan siya. Pero bako databi siya mild. Uda sa pa kung subakunado nagka-virus, maulakitan sa bakunado, magugulpi da tabi kamo i-virus. Ha? Na, unan magabatig di. Sabi po ni Sengani ini, ni Labor Assistant Secretary Teresita Cocueco. Ang gasto nga niya sa pagpa-antigen or RT-PCR, ikakarga sa empleyado. Ako man taban magaso sa employer tabi o sumay sa diri kang negosyo. Udan sa ro padigdi mga tugang di ikakarga sa sweldo kan empleyado. Duwang sarong beses sa duwang semana di. Kung RT-PCR yan, 2,000 plus bagaan, 2,800 baga, hindi kung bumaba na. Kung nagbaba na, 2,800 baga yan. Di 5,000, 600 per month. Ano ang base sarong semana, Jing? Oh. Manggura ano ang antigen? 800 or 900. Di 1,600 or 1,800 o 1,800. Diba? Paano kung ang sweldo mo, Jing, katamtaman sana, nasa kwang ka, ang sweldo mo, mandatory, ano po ka ito? So, labor, base lang sa labor wage, so, kung baga, daily wage, naka-daily wage ka, o, paano? Hello? Hello, good morning, BP. Yes. Ay, manan makakarga sa employer. Sa bago ka kan mag-PCR, mabait kayo na. Iyo man ang kata di. Iyo man ata. Alibawa ang nga sa mga establishmento, day man iyang kasadiring RT-PCR. Sa luwas ka, di ba? Correct. Mataliyon ka. Uli pansaro. Taring, so abo mong pabakuna, tawag ko na kitip. Ano? Magpaswab tesin na duman sa Red Cross, 1.5. Iyo na nga ni. Basta ano? Ba't ang sinabi din RT-PCR, pwede siguro ang saliva, recognize naman. Oh, ang puro barato, antigen. 800 or 900. Antigen iyan, sir. Oh. Ngunyan, kung RT-PCR, ang saliva pwede. Ano? Ang saliva pwede, RT-PCR manan. Yes, yes. O, ngunyan, sa Roma sa nagigibukan, Red Cross, bayad mo na bago ka swab. Gapos man yan pare. Maski mapa-antigen ka, bayad ka muna bago ka swab, di ba? O RT-PCR. Mabayad ka lang, manalibrian. Oo. Paano mo lang kakarga duman sa pagkirig? Apo rin daw yan. Kaya sa ladan tigapit sa taramid do. May point ka man. May point ka man. Kaya sabi kan Dule, Assistant Secretary, kamo ngayon mabayad. Sa pwede man bagaso, so negosyo ko makipag-huron nga sa saro na nag-antigen, di ba? Sa kami nga ni baga, sa kami digdikan, so kami gabos digdi sa empleyado, nagpa-antigen kami, yan sa kay Dr. Chua, pig-shoulder ka na opisina, nag-bill na lang sa opisina. Hindi yan. Di ba? Oh. Kasi requirement din, no? Yes. Kaya, ako man requirement magaw kang employer yan, requirement kay national. Kan gobyerno pare, IATF mismo. Ay salbata ng maubos ka ng sundo, kaka-antigen. Oh, sige, salamat Pagyari sa maabaka. Ito. Ano ba
magabat ini une. Ining unin lo ha. Puon Disyembre 1 ang implementasyon kang regulasyon na no work, no pay. Kung di ka maglaog, di kang pusuldo. Para daw sa bakunadong empleyado na magsasayumang magsairarom sa mandatory COVID-19 regular testing. Sa kabaga. In other words, mga tugang, gariman sa napigpipirit kita kan gobyerno na gabos na workforce, gabos tabi na manpower resources sa pribadong sektor, magpabarako na kamo. Indirekta man sa nang pigsasabi ini. Pero ang gusto sabihin talaga, nganing makatrabaho ka, mga tugang, magpabakuna ka. Pero kung nabukang magpabakuna, choice mo iyan. Pero mapa-antigen ka o mapa-RT-PCR ka bago maglaog sa trabaho. Hello? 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 Yes, good morning. Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning po. Excuse me. Ang pig-istorya mo tabi, sir, para dahil na kitang garapatan na mag-abo. Iyo baga, sir. Ayaw man talaga ko sabihin kay ni. Diba? Kapag guminabo ka, kung habo ka ngayon magpabakuna, magpa-antigen ka, magpa-RT-PCR ka para makatrabaho ka. O kung di ka maglaog, di kang sweldo. O, bako, pagabat yan sa tao, sir? Magabat, migo. Magabat ang laban. Ang luwasan. Ang mga tao, maribilde. Iyo. May problema kayo ni si Kwan, si... Wala ko magnaran. Okay, salamat, bossing. Salamat, Ton. Salamat mo po. Di ba? Oo. Duman sa 7:30 to 9, nahagadan ta kamo ki reaksyon. Sa boses kang utaw. Yaw na, Jing. Siguro ini, mangyayari ini, kung i-required talaga kang gobyerno, kan employer. Diba? Kan employer. Kung doon na kan gobyerno so employer, ika nga niya, ang mga tao mo dyan, may mga bakunado na, ay go nga, mga dit na kay kabanga. Ano yan? Bukas mo magsunod. Kaya sabi kan IETF, ini an implementar nindo. May pwede ba kang magdoon ng labor, di ba, Jing? Pwede magdoon ng labor sa employer. Diba nga, DZGB, pwede magdoon ng sa mga gabos na miyembro kang privat, pwedeng doonan ka. Isa dyan sa mga empleyado nindo, bakunado na. Eh di pa nga po, o anong pigibo nindo, magsunod. Allah! Kaya ang solusyon, anong solusyon? Anong solusyon? Magpabakuna. PPR kini yan. Yan ba kasi mga guidelines na pag ikaw matrabaho, mapirma ka? Iyo, kontrata. Yaong bagay yan na, di ko lang in toto, pero yaong yan BP, nakalag dyan sa guidelines na dapat healthy workplace ang sa imong katrabawan. Iyo. Actually, may gumalaw yan duman sa Aramuso pigpirmi mi pigdidiskuter ni Dr. Chris Gianan. Iyo. Nakatingan ako kan one time so safe, nalingawan ko sa term. Iyo, tapos siguro pa kaya paano, healthy safety standards. Workplace. May ano, yo, tama ka dyan, tama ka. Duman sa safety, nalingawan ko sa term. Nagparaluyan na talaga kita. Yan, ha? Basta yun na. Di ba naman ako? Sige. Pinirman mo yan? Duman talaga sa safety. Pato? Diba? Safety kan ka, boss. Okay, thank you, Pangyayari sa maabaka. Maparam na kita. Tala 7 na.
7:30 tunay na lang. Pag-restoryahan tayo nito taon. Baka may makaurong kitang taga-dole kay ni. Adi. Mga tugang na concern na ini. Bata kita gabos, nagkatrabaho sa pribado. Kung i-require ka kang employer mo, remati ka, kan mabayad kang antigen mo, buda kang RT-PCR mo. Tios ang abuton mo, tas kada duwang simana ka, na magigibo kay niyo. Kung doonan kan dole, mga tugang sa employer, saka, di masunod ng employer. Kita pwedeng patawan kipadusa, mga tugang sukan, so tawo, pwedeng patawan mga tugang so ano ito, o sabi ni nito Rain, occupational safety and health, yan. Ay, may missed call si Dr. Chris Gianan. Iyo, sabi, occupational safety and health. Si Dr. Chris Gianan, saro sa mga akreditadong consultant kay ni. Diba? Thank you, Tabi. Ito yung Rain sa text, ha? Diba? Nagkapala. Abot, tapudan ko na si Dr. Chris kung nakapalaman ini sa occupational safety and health. Yan. Susugta na. O, dyan 7:30 to 9, magiging mabunga ang satuyang hororon. Babalikan ko yan. Salamat ka sa nung pagantabay. Goodbye. I love you all. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos